Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar number one All Rohingya Scholar Group. Beggún bála asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí bála así. Añí honó gurúfor nam noloi. Aijja nam loiyí dé, kiyólla buli hoilé, hás gorí añí ze honó hotá lama foillé, añárar number one All Rohingya Scholar Group or mazé añí hotá lamai dé. Te hétolla buli óre asé ki no, aijja nam loiyí dé. Kiyólla gurúp zeto beci asé, hétolla asé añí nam noloi dé. Toi goto haille yó hotá lama giyé, toi aijja kessú házir óilam. De asé ki nohó, uggúa bái beci nobuzér falla, beci koumoré fath goríbolla sar. Óito fare Mog bagir ejen, kiyólla Mog bagiye añárar koumoré kessú kessú koumor eriya, kessú kessú ek zonor eriya foicá di kiniyóre koumor bútore fath gorí dibálla, koumor bútore kélaf gorí dibálla, ebbáire ebbái maramari dibálla. Endilla hodún de asé ki nohó boyan ókkol gorér. Toi añárar báiyain endilla ARSA asé. Toi koumor bútore fath goríbolla, toi ARSA ye saitó buli óre de asé ki nohó, híyan fílor mazé de asé ki nohó, zedúkun fáisala gorá foré, híin ARSAr zibá tonzim, zibá de asé ki nohó, añárar de asé, jeneral asé Ataullah. Tarfore de asé, ibáye de asé ki nohó, hámaka areggúa partir loi mila foribó né ki mila noforibó, baade híbaye hoói dito. Toi hodún báiyain de nafak loiyóre birile ARSA ye nafak ói zaibói héen hoór. Óine? Toi Bormar goórment ó to nafak. Bormar militeri zibá asé, ibáye to nafak. Ehón añárattú eén gorá foredde, militerittu hátiyar loiyóre añárattú iín zoma gorá forer. Añárattú, ARSAr báiyaindóttu, de asé ki nohó, militerittu hátiyar loiyóre, militerittu saman loiyóre, añárattú zoma goríyóre Mog bagiré mara foribó. Kiyólla militeri ziín zoma gorér, militeri ziín larái gorér, iín ó añárar hók. Kiyólla iín Arkanor zobinor amodinottú niyoliyóre, iín saman iín kiner de hétolla, iín añárar hók. Buijjó né? Toi militeri goórmente 11,000 ne, 11,000 fuainda asé, 11,000 fuainda, maiyafuaindóre rep goijjé. 20,000 háñsa-háñsi zolai diyé, 80,000 háñsa-háñsi fara zolai diyé. Toi militeri goórment ibá óiye de añárar dhoóñr, ibá óiye de añárar maijjá ducmon, dhoóñr ducmon óiye de Mog bagi. Óine? Toi añára zudi se ki nohó, RSO ye eddáhottú marer, ARSA ye eddáhottú marer, militeri ziín añárar koum asé, híine eddáhottú marer. Óine? Toi tará ham gorédde ki, zibá Mog bagi bolola asé, híbar loiyóre mukabela gorá foredde. Añárattú híbaré hótom gorá foredde. Añára zudi híbaré hótom nogoillé, añára luksánor mazé táikkum. Te añára zudi se beggúnor moudu ekkán, beggúnor target ekkán, ki? Añárattú ARSA loi, RSO loiyóre uggúa ówa noforok. Militeri goórment loiyóre uggúa ówa noforok. Añárattú Arkanor zobin yían hásil gorá forer. Arkanor zobin yíanoré luwa forer. Añárattú mili zuliyóre, zodi ettefak noóileyo, añárattú beggúne mukabela gorá foredde hár loiyóre, zibá Mog bagi boli asé, híbar loi mukabela gorá foredde. Híanolla buliyóre, añára nattefak ói nofaijjúm, añára ebbáiyore ebbái mariyóre hótom ói nofaijjúm. Buijjó né? Ar Ataullaye zodi se ki nohó, añára de asé ki nohó, héçe fílor mazé zedún diskacin gorá foré, ze beggún de asé híbaye deké. Ki gorá foribó, ki gorá noforibó, beggún híbaye hoói fare. Añárattú ki RSO loi mukabela gorá foribó, ki ARA loi mukabela gorá foribó, ki militeri loi mukabela gorá foribó, age hár loi mukabela gorá foribó de híbaye ín beggún zane. Ítara fílor mazé zedún asé mukabela gorédde ítara zane. Hítara hoibó ze honó ekkán hotá. Añára intú táiyore, dase Bormar Mogor ejent kuwalaiyóre, Moge kessú foicá di kinne falla, añár mone hoódde héen lager, koumor bútore fath golai dibálla. Age bóle tin party ziín asé, iín ebbáiyore ebbái mariyóre, moriyóre zibá base. Aññí ekká hotá hoi. Duwá bakaiyér. Añára duwá ducmon ekkánor mazé hoijja dir. Añáráre zudi, añára zudi hoijja didde óile, añáráre bage hái felaibó né? Añára añára báiye báiye, añára añára ducmon deri. Báiye báiye zudi ce bakaiyér de híinor loi mukabela nogoille, bagóre zudi age mari di nofelaile, añára hótom ói zaiyum boi né? Añára hámaká hótom ói zaiyum boi. Toi añárattú héttunor mazé dini báiyottú bag loiyóre mukabela, age bagóre hótom gorí fela foribó. Baade fisé ziyán aiyé híyan añára feisala gorí faijjóm de. Yá yó añárattú Mog zibá asé íbaré hótom gorá foribó. Fisé zaiyóre añárar mabela yían ki óibo de, mocowara sá tók, yá honókkan gorá foribó, yá ki gorá foribó de, yían fisé gorá zaibo de. Decór mazé murubbi ókkol asé, decór mazé komandar ókkol asé, decór mazé lidar ókkol asé, koumor ham gorédde mujahid ókkol asé. Faisala itará goríbo de. Añára kessú báiyainde nobuzé, nobuzíyoré, Mogor ejent kuwalaiyóre, dase koumor bútore fath gorí dibálla saádde yían bicí gollot. Añárattú zudi ce, ehón zudi ce, ebbere zalamottú zalam dahait. Dahait, doccúa hátiyar doijjé de, doccúa hátiyar doijjé de, uggúa gurup dóro. Hítara dase ki nohór, zindigi bór dhahaiti gorár mazé giyé goi de. Burai gorár mazé giyé goi de. Ehón hítara 10 zon dhahait ó bái, dhahait báiyain, tuáñra uddú añárar bútore aiyóre ekká Mog bagiré maro. Héen hoiyóre añárattú thaim ibá. Ettefak ibá. Arusur hotá bad do. Arusuttú aró hótara asé, ítarattú dhahái, añárattú muúmikká age zibá dase ki nohó, Mog bagi zibá boli kuwalar, íbaré añárattú hótom gorá foribó. Añára zudi íbaré hótom nogoillé, Arkanor zobinor mazé añáráre edde kiyá uzai félaiyé. Ein woktor mazé aijjó dase ki nohó prasna, aijjó dase ki nohó, divide goríbolla, añárar dase kissú koum ek azzon. Eine gurupor mazé aiyóre boyan ókkol der. Koumoré confuse gorér, koumoré dase ki nohó báñgi fela sar, koumoré nattafak gorá di fela sar, koume koume maramari di fela. Endilla hodún dase ki nohó Mog bagir ejent ókkole dase gorí fela sar. Ó báiyain, tuáñra zeddúr gurup bát asó, iínor mazé zudi ce endilla koumor kélaf hotá hoilé, hotá iín haçi félaiyó, hotá iínoré nocor nogoijjó, hotá iínoré agaura nogoijjó, meérbani gorí. Kiyólla iínor mazé koum confuse óiye, koumor bútore dase ki nohó pressure naibó. Hétolla mor báiyain, ze manúice endilla koumoré fath gorí di, koume koume hoijja gorí dibálla, hodún dase ki nohó, Mogor ejent ókkol, híine zudi hotá ókkol namadde óile onora dase hotá iínoré cancel gorí félaiyó, meérbani gorí óre. Toi arekkán hotá óiye de, ó báiyain, bicí dua goijjí, zeddúr party asé, eddúr ettefak óibolla, Allaye hedayet dibolla, bicí dua goijjí. Bicí sintat accílam. ARSA uggúare lagai diyóre, beggúne sai tákkil de, bicí sintat accílam. Bicí perecanit accílam. Decór maa boin bicí haindé, decór maa boin índare rep gorér, mari féler, guli marer, ze fate. Eén woktor mazé añárattú uggúa uwá foredde ottór mazé, uggúa óiye de ottór mazé, ham ekkán gorédde ottór mazé, nattafaki ziíne gorér, iínoré buzíba de ki Bormár Mogór ejen. Tuáñra noóile ehón soó. Wallahi gorí homóde einla perecanit accílam de, bicí perecanit accílam. Zette Bangladecór mazé koumoré zulúm gorédde, kintu zette decór bútore góille, góliyoré zette ham ekkán gorér, Arkanoré kobza gorí félla, Mogór lói zette fait gorér, wallahi gorí homóde añáttu kúci aigiyé goi dilor mazé. Añáttu kúci aigiyé goi. Buzón né? Aññí yá báffi de, Allar dine añára zette beggún uggúa óiyore zette Mog loi mukabela gorír, incálla yá añára loi nofaribó. Incálla Arkan faiyum, faiyum yala. Arkan faiyum, faiyum. Iín de asé beggún ekkán moudur uore gorí diyé de híba óiye de Allah. Hedayet don Allar átot. Te añára ki? Añára kiyólla nattefak goittám? Fura koum hodún de asé guzoitte guzoitte, hañdite hañdite, fura koumor gura gura masum baicca mari féler. Maiyafuaindóre rep gorédde añára basai nofarir. Hénottú mazé de asé ki nohó, añára Arkanor zobinor mazé de asé ki nohó, beggún de asé mili zuli óre de asé ham ekkán gorí dóttor mazé nattefak gorí dibálla saádde. Íin óilde añárar sobse dhoóñr ducmon. Onorá yián báfiba. Ehón noóile só. Añára ziín de asé, añára ziín militerir mazé fuain loiyé, iín ek dhákottú mukabela gorér. Añárar ARSA-r báiyainde ar ek dhákottú mukabela gorér. RSO-ye ar ek dhákottú mukabela gorér. Ehón thoónor mazé foijjonto de asé ki nohó, tará de asé ehón, héndilla de asé cek fus ókkol bou goráiye de asé. Héndilla ehón ARSA-ye cek goródde asé, RSO-ye cek goródde asé. Ehón hítara uddá nize bade cek fus bou goráiyeré. Ehón ek torfe sailé hókumot foijjonto de asé, ziín añárar parti ókkol asé, íine gorór fán lager ehón Arkanor zobinor mazé. Ehón Arkanor zobinor mazé maincé kúci óiye. Ehón Arkanor zobinor mazé manúic kiyólla kúci óiye de, bol uggúa óiye de tálla. Tinnúa sairgúa át, tinnúa sairgán át, beggún mille de hátálla, bol óiye de hátálla Allah dile. Yá Mog bagi faribó de yían onorá dilottú dó noóinno Allah dile. Yá zagó foribó. Ítarattú neoli zagó foribó, incáallah. Onorá saiyó. Toi arekkán hotá hoiyúm báiyain. Toi Arkanor zobinor mazé kissú fuain de asé, ARSA-t golodde asé, héndilla RSO-t golodde asé. Kissú fuain, hom fuain. Bec fuain asé nogoler, ikká ikká dái dái zaibo bóli sar. Kiyólla dóodde taráre lagai diyóre. Arkanor zobin híyan añáráttu luwa foredde noó né, Arkan zobin híyan zodi át dui óile, Arkan zobin híyan zodi se Allaye nogorók, gair musolman, gair koumor átot zaile añárar ki hál óibo? Añára baár decót así de índor ki hál óibo? Añára zindigi bór zaibar asé né decót mazé? Ar decór bútore manúic asé de cánti faibar asé né? Ó báiyain, iín báifo. Lekin Mog bagire di fare 2000 lak, 3000 lak tiañ dóre, añárar koume. Óine? Toi RSO, ARSA asé, itaráre kiyólla di no fare? Eéte Mog bagiye zogora di mari félai fare. Tuáñrare dóile noóile mari félaibo. Toi tuáñra tonzim ókkol asé, héçe golo. ARSA-t fare, zeikká fare ikká golo. Aró powerful bano. Aró 10,000 gua manúic laibo añáráttu. Busidongoré azad gorá foribó, Racidongoré azad gorá foribó, muúmikká za foribó añáráttu. Aró manúic beci laibo. Añára eri di no faijjóm. Tuáñra zodi nogolodde óile, Arkanoré azad goríbolla zodi hoiccá fuain nogolodde óile, tuáñrare bola zuri dóra foribó. Aññí héen hoói. Tuáñrare zodi, ítarare zodi se hána faní modot nogoródde óile, tuáñrattú thiañ diya foribó ítarare. Mog bagi de asé ki telefónor uore maille moto de asé thiañ 2000 lakan, héngole moto di faro. Rohingyare kiyólla di no faro? Tuáñralla ziíne zan dibolla giyé, iínore kiyólla di no faro? Eñra eró honódin tuáñre kela háito nodibó, eñra eró há foribó nizor gúa nizottú. Kiyólla de asé ki nohó, tuáñra eñra ekella háibolla saái táikko. Héçe decór mazé de asé mujahid asé de iínoré lagai diyóre. Híin ki tuáñrar goón né ki? Hítara zan don, tuáñra aram gorón. Yían no. Zan dedde híinor fúañti tuáñrattú mal saman óile boitó za foribó. Uggúa paátiye bicíttú loi zai fare de 2 gónta larái gorí fare de dun saman. Zodi se fisóttu zodi se manúic hodún tákile, ítara zodi boói loi zadde óile, ek din dui din larái gorí fare de dun saman loi zai fare. Hátolla báiyain, añáráttu híinor zorulot. Añáráttu maincór zorulot. Tuáñra soó noóile, ar 10,000 ók, 15,000 ók manúic góli soó. Arkanor zobinor mazé de asé, fottí háiye háiye, hátta Busidong, Racidong, Agaura, incállah. Kabza gorí faijjum de yían 100% incállah. Foila accíl de ARSA uggúa. Na añárar koume bát de, na honikka thiañ foicá loi modot goré. Toi tarár bútore manúic hom accíl. Zindigi bór hoóat accílam de asé ki nohó? ARSA re powerful bana, powerful bana, bol ói tarare manúic do, foicá do, uán do, yían do. Tará accíl de party uggúa, Mog bagi beci, hoddá hottú tará hamla goittó. Te ARSA ttu manúic hom, homor zoriya ARSA komzur foittó. Tarforeyó Allar modot asé de, ARSA loi asé ziti no fare, lekin taráttu manúic hom. Sairó mikká tháin di no fare. Ehón to beggúne ham ekkán gorédde hísabor uore. ARSA óite, ARA óite, militarir mazé fuain goillé de iín óite, añára ARSA óite, sairó mikkáttu zete zar. Ya Mog bagiye niyác félai farer né? Mog bagiye niyác félai farer né? Yián de asé ettefak. Yián de asé bol. Añára zudi se sairgúa bái zudi fúañti honí mikká zaidde óile, añáráttu ekkán dhoóñr bol, añáráttu hóuf sára zaiyum de. Zudi aññí ezzon zaidde óile kiyólla, añáttu muúntu ducmon asé, lekin añáttu hóuf. Toi sairó bái fúañti zaidde óile kiyólla, uitaráttu asé sairjon, añáráttu asé sairjon, uitaráttu ducmon asé muúntu sairjon. Toi añára zudi sairjon zai faridde óile kiyá, hom se hom tinzon óile zaa foribó. Hom se hom fúañti duizon óile to zaa foribó. Uitará sairjon loi mukabela goríbolla. Tuñí ezzon zaile tuáñre ammá hótom gorí felaibó. Katálla ettefak fisé zai no bok goi. Age woton lo, age zobin lo, añár báiyain, age zobin lo. Age zobin nan lo, fisé ki gorá foredde yián? Murubbi ókkol asé. Héçe decór mazé de asé ki no hoó, endilla dhemak ola manúic ókkol asé. Fisé ki gorá foredde, age zobin nan lo, fisé ki gorá foredde, fisé goijjó. Age añáráttu zobin lager age. Añárar maa boinaindóre age niyác felaito diya forer. Añárar maa boinainde niyác felai no farer. Añárar báiyainde niyác felai no farer. Añárar fuainde niyác felai no farer. Age niyác felaito do. Taráre ziraito do. Age Arkan zobin nan lo. Fottí koume zaga ókkol loi féler, fottí koume de asé ki no dec ola ói zaiboi. Añára no ettefaki táikkum, añára dec no faiyum. Añára ettefak táikkum, añára mili zuri ham ekkán goijjum, incállah añára dec faiyum. Añárar maa boinain baár kulo asé, oçá asé, rifuzit asé, beggúne incállah niyác faibo, cánti faibo. Há, yián hoitó sair. Hotá bicí lamba ói zargói. Honó zudi aññí golot tolot hotá hoilé onorá maf gorí diba buli acá gorír. Onoráttu háçedde óile hotágun fottí báiyaindóre fúno. Ar de asé ziín Mog bagir ejen asé, ziíne de asé endilla guruf Bárotor mazé, YouTube cenelor mazé tera ókkol hotá hoó, iínoré onorá de asé YouTube cenelot óite, gurufot óite no tuilló. Ar híinoré hotá híinoré nocor no goijjó. Hotá yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.